Pemangku sangging, pemangku dalang, pemangku undagi, pemangku balian, pemangku sonteng, pemangku nilarta, pemangku di merajan. Nggih. Pemangku kortenu. Iki khusus ring Prajapati. Pemangku kortenu wastane. Nggih. Nah, suba dah. Sampun 15 ke? 14, 14. Pun. Pemangku jan banggul, pemangku sadeg. Nggih. Pemangku sadeg. Mangku sonteng malih siki. Ampun. Mangku dalang. Mangku dukun malih siki, ampun. Mangku tetakson. Pemangku tetakson, mangku pedukunan. Tios ke mangku balian, yang balian tu nganggo sada. Pun 14 nggih. Nah, nika salah sinunggil nggih. Nika dados margiang suang-suang, terutamane pemangku nilarta. Iraga di pemerajan, suang-suang nika sampun wenang ngamargiang supakaraning yadnya sane manut, sane patut kaantep dening pemangku. Yadnya sane manut. Put nika keliru. Nggih, ngantebang, itu ngayabang. Yen pamuput Ida sulinggih. Ida sane ngreka sami nika wasta pamuput. Beda malih terus. Tiang sane wangiang titiang, titiang jagi wenten piteken akidik. Titiang adan titiang Made Sudarta, uwit titiang saking Desa Abiansemal. Ratu Kakiang, duaning mangkin titiang sampun nunas ajah-ajah driki ring Yayasan Dharma Wacaya, inggih punika Yayasan Kepemangkuan. Sapunapi syarat-syarat titiang, di sampun titiang wusan nunas ajah-ajah driki dados pemangku ring pemerajan titiang. Inggih wantah punika pinunas titiang, suksema. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Santi, Santi. Niki becik, prasyaratne kaping siki jelas sampun wenten reremugan yen pemerajan sareng makueh. Nggih, reremugan, di samping nika sampun wenten pemangku di merajan, napi nenten, yen nenten reremugan nikang kita mengajukan karena suba melajah kene, tiang ja itung ku ngayah di merajan kengken. Kalau merajan sendiri tan perlu ngrembug napi, ja sudah dibuatkan upacara pekaliangan pesaksi ring Ida Betara Hyang Guru. Pesaksi taler ring salah sinunggil mangku kahyangan tiga. Nggih, mangda wenten nyaksinin. Nah, niki. Di benjang pungkur, ring mangku kahyangan tiga, sampun uning wenten pemangku di paumahan. Nika pastika sampun kaaturin pacang ngayah di pura, nyarengin di pura untuk ngayahin umat duene. Enten. Nika, enten pesaksi tan uning mangkune. Nggih. Nggih, nika syaratne. Jelas perlu napi persetujuan keluarga dumun. Sampun jak raga, jak apa kadi aku, jak suba man pawentan ba, melajah mangku ba, jak didian ngaku pemangku, nah nika nyapa kadi aku, sampunang sapunika. Nggih, tetep tan dados tarutan mapari sadok ring semeton. Nggih. Wenten malih. Adi suksma tugaran tadi. Om Swastiastu. Ampura ping banget atur titiang, sane wau sampun kawedar indik wenten 14 pemangkuan. Titiang sinalih tunggil wenten ring 14 punika, titiang ngiring sadeg saking alit. Wenten pinunas titiang sane mangkin, boya tios indik sesananing pemangku, yening titiang sampun ngadeg pemangku, sesana nika punapi dadosnyane. Duaning titiang saking alit ngiring dados sadeg wantah uningne amunika, amunika manten. Adi suksma aturang titiang, Om Santi, Santi, Santi. Nggih, ki becik. rikalané dados sadeg ring salah satu pura, nggih, sampun janten iraga nguningang raga riin ring, menawi wénten pamaksan irika atau ring désa, iraga sampun polih ajah-ajah, pacang wénten bekal pacang ngayah. Nggih, mapan sampun dados sadeg saking alit jelas sampun maupakara dumun, ten kénten nggih. Nah, mangkin pateh sakadi wau taler ngaturang pakaliangan. Nggih, pakaliangan ring pura punika masakap pang didateng wastan, masakap ngajak Betara gitu, majangkep ngiring Betara. Mangda raga nénten iwang, nggih. Nah, nika mapaingkupan rika, nggih. Nah, ampun margiang nika, durus sampun ngayah. Nggih. Jelas sampun makruna dumun sareng panyungsung pura sareng sami. Nggih. Durus. Om Swastiastu. Titiang Madé Brata Tuaji saking Baturiti, Bangah. Titiang sampun ngayah ring Kahyangan Tiga ring Pura Dalem, marengkap mangku kortinum. Niki nénten wénten mangku titiang ngrengkap ring mangku kortinum. Prajapati dados marengkap. Sané wau Tuaji sampun ngandikang pitakén sané wau wénten sesananing pamangku. Wénten kaping kalih sané kabaos mangku nénten wenang, nénten dados ngamargiang utawi mamargi sané nénten patut. Niki jejeh titiang, yéning sampun sesananing mangku makéh manten, makéh nika ten dados, makéh. Yéning titiang sareng sami niki dados pamangku, sampun kénten cerita singkatnya. Punapi niki? Raris wénten ring Désa Pakraman Kelayu Sekaran. Niki ring Désa Pakraman makéh niki, sané mawasta awig prarem, nénten mangku nénten dados ka umah sing kelayu sekaran. Wénten awig ring Désa Pakraman sané tiosan dados. Apunapi patut niki titiang niki sareng sami, yéning sampun dados mangku sareng sami niki. Dados nénten titiang ke rumah sing sang kelayu sekaran. Kaping kalih, napi batasan sebel sang pemangku niki? Nika mandan. Suksma Tuaji. Om Santi Santi. Om Santi Santi. Inggih becik niki pitakén. Mangkin semerti tetuek mapan di masyarakat nika nak kamiikang mangku, mawinan katulis ring prarem atau awig. Teng nggih. Sesungguhnyané, yén alih tetuek pamangku tan keneng sebel. Nggih, pateh kadi sulinggih. Nggih, tan keneng sebel, sebel sing nyak neket pamangku. Kecuali mangku berbuat yang tidak-tidak, itu yang nyebelin diri gitu. Mabanding nika. Nggih. Nah niki umpamanya pamangku nyulubin tongos tajen. Sebenarnya nika sudah cuntaka. Nggih, sampun dilarang betul. Tapi memaksa nyulubin. Nah niki kadang-kadang di Désa Pakraman wénten pamangku niki, makuéh bendésané tan nyidang ngomong napi gitu. Sebenarnya mangkin wénten pemerintah untuk membentuk tiap desa kerta desa, si kerta desa lah yang memanggil pemangku yang demikian. Mau jadi mangku terus apa tidak? Gitu. Nggih. Nah, nika biasaan terjadi. Kalau mangku, mangkin titiang kembali. Kalau memang wénten awig di masyarakat sapunika, ten dados ke umah nak mati, durus jangan dilanggar awignya. Margiang nika. Nggih, margiang. Yén ampun wénten awig, yén raga melanggar nika, raga kena awig pemangku. Nggih, nak awig nika kekaryané sareng sami. Jadi awig nika munggah mangku ten dados ten écén ke umah nak mati, berarti masyarakat di sana sangat ngemiikang mangku. Nggih, sangat miikang, apapun risikonya nanti désa yang negen. Yén kénten keputusan awig, berarti nanti kalau mangku ten kari riwekasan, désa lah yang mapapira. Nggih, désa yang membiayai dan melaksanakan upacara pangabénannya nanti. Kénten. Yén ten kénten, kéweh Janan sing kunu pipidan, tung tekukul makejang, mangku mudang, anu, masyarakat mudang putih tiang mara ibi, suun mawintan gitu, das, ya. Nggih. Ané tan ja anu, ané tan ja wénten awé-awé munggah, durus. Di nusang paman di nak mati di luaran mangku patutné nyiramang, mangku patutné ngambuh nak ané ten kari. Nika né utama. Nggih. Yang penting ngumana ngaben, sampun mangku malinggih di balé semanggén, di balé sawa. Nggih, ten dados di merajan atau balé lianan linggih raga. Kalau ke sétrané mangku ten dados durenan tekén watang. Ke wénten sesanané, mangku dumunan. Ke sétra, kadi sétra, malinggih raga di Pura Prajapati, ngantosang. Dan ke sesana mangku. Nggih. Ané tan wénten awig. Sampunang nengat-nengatang didian. Yén mangku lele sing ada awig, gitu, ada sing ngatur awig nika umpamané mangku dah semusuang awig pedidi yang pada mangku sing yang tadi kemana mati. Ada sing nak ngerti masyarakat, oh, pang ba malu kita, kita pidan ya sing nu, jak makejang muinten nadak kita biar jak unyang. Sing ada jak negan. Nggih. Ke carane. Pun. Batasan sebel mangku kecuali mangku keni kebiaparan. Nggih. Keni kebiaparan umpamanya engsap, karena makanya perlu niki sang dharma, perlu niki nggih. Kadang-kadang nyelekit ada munyi anak kita nyautin, sampun sautan. Ingatang raga lén statusnya ke masyarakat. Karena masyarakat ajak ni kita kadang orang pisuh raga pun cacat mangku. Ha. Mangkin sebel mangku, mangku tan sebel, ya. Mangkin yén di jeroan mangku teséda, wénten keponakan napi, nggih. Nika sebel kandelan wastané niki keni. Hanya 3 hari. Suud nika ngaturang raga penyepuhan. Nyepuh raga. Nggih. Ke banten penyepuhan tuah tanding nika. Dan nika anunya, wantah 3 hari kalau mangku, yén sampun di karang mangku. Di karang, di tongos mangku melinggih, niki wénten nak séda, berarti sebel kandelan wastané. Raga kelekat sebel riki. Kalau di luar rumah semetonnya, tetap tidak kena, gitu. Pun. Nggih, nggih. Wénten malih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, titiang matur, risampun niki titiang kawasan kamar niki dados pemangku punika. Ring sapunapi wajib titiang mantep jani. Semangdané titiang dengan umur nénten keni raja jumlah. Tur mani risampun titiang margiang ngantep indik punika. Ring takuh napi indik punika sané munggah nika banget usulan titiang. Sumakan alis titiang ritatkala ngamargiang daging titiang pembusan. Dados pundi? Nggih, kesemuanya. Om Santi. Santi. Nah, adina hak kawanan kewajiban mangku rikalané ngantep, jelas hubung niki dengan upakara. Nggih. Upakara manut ring sesana. Nah, hubungan sesana mangkin. Tak mungkin sesanan mangku dadi ngantep upakara. Nah, niki. Mangku dados ngantepan paling tegeh wantah ka di Pulau Gembal. Nggih. Pulau Gembal. Nganggé banten surya, nanging mangku tan dados nganggé banten déwa déwi. Nggih. Tan dados. Mungkin ririh mangku, hak tan wénten. Nggih, hak tan wénten. Déwa déwi nika adalah hak sulinggih. Nggih. Mendaging banten déwa déwi niki ketatuané panjang niki ketatuan. Pujan taler panjang. Nggih, ten uning raga nglekadang Betara nika. Raga tribisa, nggih, pemangku hanya hak nganteb. Yén betén-betén dicaru mangku wantah Ngantabang rauh di Pancasatu. Caru Pancasatu. Wau mangku uning naning mamaca numbas buku, wénten nyalanang caru Resigana, Pancakelut, sampunang. Yén dot ka rahayu sentana riwekasan. Nggih, sampunang. Nika nak mabani-bani. Ampun bisa angge dadi. Bani anggo dadi sampun kéntenan. Nak wénten sampun kategul ring sesana, mungkin sesana raga monto kanggiang. Nggih. Iraga ngayah di gumine ngalih ne rahayu, pang rahayu jagat kasentana, mawinan sakadi puja, panepukan karahayuan mangku kanti pitung keturunan. Oh, ngayu werdi, yasa werdi, werdi pranjan suka sria, dharma santana werdisca, santute sapta werdayam. Kanti nu mitis bin mangku bin cepok, nu nepukin rahayu. Nika rerah. Magarang ngererah kerahayuan mangkin ampunang ngedeng raga pang paling-paling kénten nggih. Imbas paling nika ampun nak paling sih sing tepuk kangin kauh. Nggih, nah nika titiang nunas ugar-ugar nika. Nah, men sampun ngangge sesana, ket ka yus mangku ngantep, men pun sesana angge nak sios. Asung Kerta Nugraha, Ida Batara Sang Hyang Saraswati, nggih, sios, takenang banyak. Nika takah agen pun keni bana. Yang bertakah pemangku yang memang dididik, sios nika. Dibandingkan memang pemangku yang memang alami. Nika napi bisane. Mangkin mapan zaman sampun maju, sastra sampun mabrarakan, indik pemangku napi, becikan iraga sampun melajah sakadi mangkin, sampun katutun iriki ring para sulunggih-sulunggih. Napi mapan iraga bakal ngalih widi ngamargiang sane mawasta ajaran Brahmana. Ten ajaran Brahmana nika nenten ajaran Brahmana wangsa ten dari Weda wenten ajaran Brahmana wastane. Ten ngangge mapan mangku kal dados napi, sarana, kal dados tugas Ida Hyang Widi dados patirtan jagat, dadi mangku desa umpamane. Ha, dados mangku di merajan, mangku ane wenang ngetisin semeton di merajan teh, kata. Iraga dados petugas Ida Betara, kenten. Mawinan mapan Ida Maha Suci rada dadi petugas mangda tirta tetap suci katiba ring umat, mawinan iraga tetap menjaga, mengendalikan diri untuk mempertahankan kesucian, bila perlu meningkatkan kesucian diri. Dan, nggih, wénten malih. Wénten ring Ratu Aji sane suciang titiang, taler para pembina sane wangi titiang, adan titiang I Putu Widiade saking Singaraja. Sederenge titiang ngwentenang atur, yang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Aji, rikalaning titiang ngamargiang guna pamangku, wénten warga drué sané sawit arsa, jantos ipun ngamedalang wak purusa, wak cepala ring déwék titiang. Punapi kasucian déwék titiangé? Inggih, wantah nika sané prasida tiang matur, sadéréng matur suksma titiang. Om Santi, Santi, Santi. Om. Becik pitakén niki, napi mawinan wénten wak parusa, wak cepala ring wong lén, menawi ta dasarné ipun tan saking Bali menawi, menawi saking Irian menawi tan. Biasan tan nika, sampun saking Irian, cak pesu besatua, bah, dadi mangku, mangku dija, Bro. Wah, ngéten nggih. Nah, akéh raga Bali salah kaprah punika, padahal iraga agama Hindu nika mengajarkan untuk berlomba-lomba untuk mencari kesucian. Nggih, berlomba-lomba. Nika. Patah dadi sulinggih, berlomba-lomba dadi sulinggih, durus, becik nika. Nggih. Karena menyucikan diri untuk mencari linggih kemulan, ya. Di mana sumber kita, genah iraga, pusat tongos ragané Sang Manumadi, itu kita nggih. Nah, niki punapi carané manggih sapunika, Wakcepala, Wakparusa nika sampunang lawana. Nggih. Sampunang lawana nika, yén lawan nika karma duéné tan mamargi, karmanipun tan mamargi. Nggih. Yén lawan nika patuhkanipun ngabendut. Yén raga nglawan, jemak raga ndutné, ndut iané, ia kedas raga daki kénten. Nggih. Jadi karman ia tan majalan, mapan lawan suba ta, nyapih apa nika? Napi ja baos kena raga di pemangku, sampun kendalikan diri, ingat bahwa karma. Kalau dia tidak pantas dia bicara begitu, dia pasti akan.